Kenneth the Loverboy Luber ng Pilipinas versus Ayati Sailige ng China. Grabe, ang tindi ni Luber. Winasak ang Chinese fighter sa loob lang ng 2 round. Tara at ating panoorin ang highlights ng laban na ito, mga idolo. At kung paano winasak ng ating kababayan ang Chinese fighter. At naganap po ang laban noong December 27, 2025 sa Aichi Sky Expo Japan. ですよね。はい、今はまだこう、あやてシャリケの方が何をボディちょっと引いた、それも頭と出してくるかもしれないですからね。さあ第2ラウンドがスタートしました。前回の試合はルシア・ノバルトボディ一発一つあやてシャリケが返していきました。ボディへ強く打っていきました。相当な圧、これをかけていきます。左フックがすごくいいっていうし、テニスラバ選手ですけど、パンチ力もありますね、これ大地さん。ありますね。さあ詰める、あと1分ありますからね。さあパー左ストレート、ちょっと心が折れてるの方がでかいかもしれない2回目ですけど、で彼はビッグマウスで、自分だったら4ラウンド、ドネア選手がチャンスを迎えたあのラウンドで倒し